רא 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 אוי יא אוי יא נא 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 אוי יא אוי יא יא La ra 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 Oh ya ma Ni na ra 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 Oh ya ma ya ma ya La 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 Ma ma ya la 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 Ma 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 ya ya La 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 ma la ha la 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 ma. Ra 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 oh ya ma ya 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 ma ya ma. Noch amol ra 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 ma. Ra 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 Oh ya ma. Noch amol ra Oh ma ya la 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 ma ya Oh ya ma ya ra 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 Oh la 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 ra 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 Oh ya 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 Alle zusammen oh oh ya ma ya Oh ya ma ya ma ya ya Ra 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 mo yo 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 Oh I ra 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 oh ra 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 oh ra oh ya oh ya ya Ra ra ma ra la ra ra la ra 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 ma ra I la I la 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 ma. La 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 ma la. און נאכאמאל רא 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 רא. כ'וויל ענק בעטן א טובה בחורים, איך געב ענק יעדן טאג שיעורים, איך האב זייער ליב צו הערן ווי מען זינגט, ווען מען זינגט, זינגטס אלע מיט, אזוי שיין ווען מען זינגט אביסל צום אייבערשטן. האסט נאך עפעס אזא גוטע ניגון, א שיינע ניגון וואס קען עפענען די הארץ? שלומי, ווילסט נאר אידישע ניגונים, אדער מען מעג זינגען אויכעט ניגונים אן ווערטער? נאר ניגונים מיט ווערטער? נאר מיט ווערטער? נאך איין ניגון אן ווערטער. געב מיר א גוטע ניגון, נו. יעצט איין ניגון מיט ווערטער. אוי עפען מיר מיין מויל, עפען מיר מיין מויל, טאטע עפען מיר מיין מויל, עפען מיר מיין מויל, עפען מיר מיין מויל, טאטע עפען מיר מיין מויל, נאכאמאל. אוי עפען מיר מיין מויל, עפען מיר מיין מויל, טאטע עפען מיר מיין מויל. אוי עפען מיר מיין מויל, עפען מיר מיין מויל, טאטע עפען מיר מיין מויל. אוי ווייל דער רבי האט געזאגט. ס'נישט מעגליך צו זיין א איד אן התבודדות, ווייל דער רבי האט געזאגט ס'נישט מעגליך. דערפאר בעט איך דיר, אוי עפן מיר מיין מויל, עפן מיר מיין מויל, אוי טאטע עפן מיר מיין מויל. אונז וועלן מיר ווייטער גיין מיט די מעשה, די הייליגע מעשה וואס דער רבי האט אונז פארציילט, די מעשה פון די בן מלך און די בן שפחה וואס האבן זיך פארביטן. דער אמת'ער בן מלך, נאכדעם וואס ער איז שוין געווארן ברוגז אויף די אייבערשטער, ער האט געהאט תרעומות און קשיות אויף די אייבערשטער, פארוואס, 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 פארוואס איך, פארוואס איך, פארוואס איך, פארוואס יעדעם גייט גוט נישט מיך, פארוואס? א קשיא וואס מען פרעגט שוין כ'ווייס נישט וויפיל יארן, טויזענטער יארן פרעגט מען שוין פארוואס, פארוואס, פארוואס. מוהרא"ש האט אלץ געזאגט, א איד פרעגט נישט קיין קשיות, ביי אומות העולם, ביי די גוים, שטייט א פסוק למה יאמרו הגוים, א גוי פרעגט פארוואס, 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 פארוואס בין איך נאכנישט קיין חתן, פארוואס פונקט איך בין דורכגעגאנגען די שוועריקייט, פארוואס האב איך אזא משפחה, פארוואס דארף איך ליידן, פארוואס האב איך נישט קיין געלט, פארוואס, יעדער איינער מיט זיין פארוואס, א איד פרעגט נישט פארוואס, א איד, די הייליגע רבי האט געזאגט, אשרי העם, וואויל איז פאר די אידישע פאלק, שככה לו, אזוי איז צו אים, ווי אזוי האט דער רבי געזאגט? אזוי, דער רבי האט געפרעגט ווי אזוי? אט אזוי, אזוי, און דער רבי האט בפירוש געזאגט אז די אלע קשיות וואס אונז האמיר אויף די אמונה, נישט אונז, וואס מענטשן האבן אויף די אמונה, פארוואס אים גייט גוט, פארוואס אים גייט נישט גוט, פארוואס ער מוטשעט זיך, פארוואס ער מוטשעט זיך נישט, פארוואס האט ער פארלוירן א קינד, פארוואס האט ער פארלוירן א ווייב, פארוואס האט ער פארלוירן א מאן, פארוואס גייט אים נישט קיין שידוך, און פארוואס און פארוואס, האט דער רבי געזאגט, דאס איז די שיינקייט פון די אייבערשטער, דאס איז די גרויסקייט פון די אייבערשטער, אז אונז פארשטיי מיר נישט דעם אייבערשטן. שטעל דיך פאר האט דער רבי געזאגט, וואלט אונזער שכל פארשטאנען די אמונה, איצט וואלט איך געווען אז די גאנצע אייבערשטער אזוי גרויס ווי מיין קליינע שכל'ע, דאס איז די גרויסקייט פון די אייבערשטער און דאס איז די גרויסקייט פון א צדיק, דער רבי האט געזאגט די זעלבע זאך, מענטשן האבן קשיות אויף צדיקים, פארוואס טוט דער צדיק אזוי און פארוואס רעדט ער אזוי און פארוואס דארף ער אזוי טון און פארוואס טוט ער אזוי, וואלט ער ווען אביסל אנדערש גערעדט, וואלט ער ווען אביסל אנדערש געפירט, וואלט איך ווען געווען סאך בעסער און וואלט ער, יעדער מיט זיין קשיא, האט דער רבי געזאגט פארקערט, דאס איז די גרויסקייט פון די אייבערשטער, און דאס איז די גרויסקייט פון צדיקים, אז איך פארשטיי נישט וואס ער טוט, ווייל איך האב א קליינע קאפ און ער האט א גרויסע שכל. האט דער רבי אבער אויסגעפירט, זאלסט נישט מיינען אז ס'איז א גוטע זאך צו האבן קשיות, וואויל איז דער מענטש וואס האט נישט קיין קשיות אויף די אייבערשטער. און די שאלה איז נאר, וואס טוט מען אז מען האט יא קשיות? איך האב יא קשיות, וואס טו איך? זאגט דער רבי אין ליקוטי מוהר"ן, סימן מ"ו, אין די צווייטע חלק, סימן מ"ו, קשיא איז די ראשי תיבות שמע השם, קולי אקרא. דארף שרייען צו די אייבערשטער, אייבערשטער איך האב קשיות, אייבערשטער העלף מיך איך וויל האבן א שטארקע אמונה, אייבערשטער איך וויל גלייבן אין דיר, אייבערשטער ווען וועל איך שוין גלייבן אין דיר. אסאך מאל א מענטש גייט אריבער א שוועריקייט און וואס פון די שוועריקייט קומט ארויס א ישועה, און דעמאלטס הייבט ער אן זינגען צום אייבערשטן, אודך השם איך דאנק דיך אייבערשטער, כי אנפת בי אז דו האסט מיך געשלאגן, איך דאנק דיך אייבערשטער אז דו האסט מיך האסט געצערנט אויף מיר, אזוי ווי די הייליגע חז"ל פארציילן אז אמאל געווען א מענטש האט געמאכט א שותפות מיט א חבר, און ביידע האבן אפגעמאכט אז מען גייט ארויס פארן דעם קומענדיגע וואך פארט מען ארויס למדינת הים, מען גייט אוועק פארן א ווייטע מדינה דארט גייט מען איינקויפן ביליג סחורה און מען גייט אהיים קומען מען גייט עס פארקויפן, און איינער פון די צוויי איז געווען מער ערליך און איינער פון די צוויי איז געווען ווייניגער ערליך, שוין. למעשה ביידע לאזן זיך ארויס צום וואסער, מען גייט גיין צום שיף, און אונטערוועגנס האט איינער זיך אריינגעהאקט זיין פיס אין א נאגל, און ער האט זיך צושניטן און צובלוטיגט די פיס, צובראכן דעם פיס, און איז אראפגעפאלן און האט געשריגן וויי איז מיר, און דער אנדערער חבר, אזוי איז דאך א חבר, דאס דארפט עטס גוט וויסן בחורים, אז א חבר איז נאר א חבר ווילאנג ס'קומט אים אויס גוט, ווען אים וועט אויסקומען בעסער וועט ער נישט קוקן אויף דיין זייט. ער איז געלאפן צום שיף און ער האט געלאזט דעם חבר ליגן אויף דער ערד צובלוטיגט מיט זיין פיס. און וואס איז געשען? און ער האט געהאט קשיות. העלא? העלא? מיינע קינדער שפילן זיך ארום מיט די טעלעפאן. שוין, ער האט געהאט קשיות אויף די אמונה, פארוואס ער האט זיך נישט צובראכן די פיס און ער גייט צום שיף געזונטערהייט, און פארוואס איך ליג דא אויף דער ערד מיט א צובראכענע פיס, פארוואס דארף איך זיך מוטשענען? און ער האט אנגעפאנגען רעדן קעגן די אמונה, אמאל א מענטש פארלירט זיך, ער גייט אריבער א שווערע מינוט, השם ישמרינו, הייבט אן רעדן, הייבט אן רעדן, א איד טאר דאס נישט טון, א גוי, וואס איז די חילוק א איד און א גוי, א גוי, וועסטו הערן, ווען עפעס גייט אים נישט גוט, ווער איז דער ערשטע קרבן וועם ער שעלט? בעסער איז ער זאל אפילו נישט וויסן וואס די גוים רעדן, בעסער איז מען זאל אפילו נישט וויסן זייערע קללות, אבער א גוי ווען ער רעגט זיך אויף, ווער איז דער ערשטער וועם ער שעלט? קודם שעלט ער זיין גאט, זיין אפגאט, ער שעלט די מאמע פון זיין אפגאט פארוואס זי האט געבוירן זיין אפגאט, הערסט? נו, וועגן דעם ביסטו א גוי. זיין אפגאט איז אים גוט נאר ווילאנג ס'גייט אים גוט, די רגע וואס ס'גייט אים נישט גוט, די ערשטע שעלט ער זיין אפגאט, נו, און נאכדעם שעלט ער זיך, און נאכדעם שעלט ער זיין משפחה. א איד איז מער פון דעם, א איד האט אמונה אפילו ווען ס'גייט אים נישט גוט, ווייסט ער איך ווייס גארנישט, און איך פארשטיי גארנישט, איין זאך ווייס איך, אז דער אייבערשטער פירט די וועלט. ס'איז דא א שיינע ניגון וואס מ'זינגט דא אין ישיבה. איך ווייס גארנישט, איך פארשטיי גארנישט, איך ווייס גארנישט, איך ווייס נאר איין זאך, אז דער אייבערשטער פירט די וועלט, ער טוט וואס אים געפעלט, וואס דער אייבערשטער טוט איז זיכער גוט. כ'וויל נישט קיין מוזיק ווייל די פרישע תלמידים הערן נישט די ווערטער. הערטס אויס. איך ווייס גארנישט, איך פארשטיי גארנישט. איך ווייס גארנישט, איך ווייס נאר איין זאך, אז דער אייבערשטער פירט די וועלט, און ער טוט וואס אים געפעלט, וואס דער אייבערשטער טוט איז זיכער גוט. מאטי קענסט די ניגון? אבער כ'האב געמאכט אנדערע ווערטער אויף דעם אויכעט. פאר כ'האב געמאכט די ווערטער, האב איך געמאכט אנדערע ווערטער, נאכדעם האב איך געטראכט אז די בחורים וועלן זיך שעמען צו זינגען, האב איך געמאכט אביסל בעסערע ווערטער, אבער די ארידזשינעל פון די ניגון גייט אזוי. איך ווייס גארנישט, איך פארשטיי גארנישט, איך ווייס גארנישט, איך ווייס נאר איין זאך, אז איך ווייס גארנישט, אז איך פארשטיי גארנישט, אז איך ווייס גארנישט, דאס איז וואס איך ווייס. איך ווייס גארנישט, איך פארשטיי גארנישט, איך ווייס גארנישט, איך ווייס נאר איין זאך, אז איך ווייס גארנישט, אז איך פארשטיי גארנישט, אז איך ווייס גארנישט, דאס איז וואס איך ווייס. כ'האב געפילט אז די בחורים האבן געטון עפעס וואס אביסל פאני, אבער ס'איז גארנישט פאני. דאס איז וואס איך ווייס, אז איך ווייס גארנישט. תכלית הידיעה, וואס דארף א מענטש צוקומען? איין זאך, אז איך ווייס גארנישט, שלא נדע, אז דער אייבערשטער ער איז דער בורא, ער באשאפט, ער איז דער מנהיג, ער פירט, און ער איז עשה ועושה ויעשה לכל המעשה, און איך בין דא טון זיין רצון און טון זיין ווילן, און דער איז געזיצן אויף דער ערד און ער האט אנגעפאנגען רעדן קעגן די אמונה, השם אייבערשטער זאל אפהיטן, ווער ס'רעדט קעגן די אמונה דארף שוין יעצט תשובה טון, אויב איינער פון ענק חס ושלום האט זיך פריער נישט געקענט דערהאלטן, ער איז דורכגעגאנגען א שוועריקייט, ער האט זיך צוקלאפט און ער האט געגעבן א שריי עפעס א ווארט, ער האט געגעבן א שריי, איך ווייס בחורים האבן אזא ווארט שאקס. עס מען טאר עס נישט זאגן, עס איז דיבורים קעגן די אמונה, מען טאר נישט, מען טאר נישט שטארב, גיי ווער געהארגעט, די אלע זאכן, איז א מענטש איז נישט מרוצה, א מענטש איז נישט איבערגעגעבן וואס דער אייבערשטער טוט מיט אים, און חס ושלום א מענטש הייבט אן רעדן ניבול פה, אוי, אוי דארף ער תשובה טון, דארף מען שוין יעצט תשובה טון, פאר איך גיי פארציילן ווייטער די מעשה, דארף מען שוין שטילערהייט זאגן הייליגער באשעפער זיי מיר מוחל, איך האב נישט קיין קשיות אויף דיך, איך האב נישט קיין תרעומות אויף דיך, און וואס דו טוסט איז גוט, און יעדע קלאפ וואס איך האב געכאפט, שכוח אייבערשטער, ס'איז זיכער אז ס'קומט דיך מיר, און זיי מיר מוחל, און מ'טאר נישט שימי, חס ושלום רעדן קעגן די אמונה, דו האסט שוין אמאל געהערט איינעם רעדן קעגן די אמונה? שימי, יא, דו ביסט דאך נישט אין ישיבה געהעריג, כ'מיין ביסט געהעריג אין ישיבה, אבער דו ביסט דאך נישט א גאנצע טאג דא, דו ארבעטסט, דו קומסט, דו גייסט, דו טרעפסט דיך מענטשן וואס האבן נישט קיין ישיבה, טרעפסט דיך מענטשן וואס האבן נישט קיין צדיק. האבן נישט דעם הייליגן רעבן, און וואס געשעט ווען עפעס גייט אריבער אויף אים? און וואס געשעט ווען ער הערט ער האט פארלוירן געלט? ווער איז שולדיג? הייבט אן רעדן קעגן די אייבערשטער, רחמנא לצלן. אויב חס ושלום איינער פון אונז האבן געהאט עפעס קשיות אויף די אייבערשטער, דארף מען שוין איבערבעטן די אייבערשטער. דאס איז א צדיק, וואס איז א צדיק מאטי? וואס איז א צדיק? דו מיינסט מען קען זען א צדיק פון אינדרויסן? דו מיינסט אז מען שטעלט אראפ א שיינע גרויסע זילבערנע וויין פלאש, מיט דעם ווערט מען א גרויסע צדיק? קען זיין מען ווערט א רבי, א רבי מיט חסידים. א צדיק? א צדיק איז אין די מח. די הייליגע סאטמארער רבי זכותו יגן עלינו, קיינמאל נישט גערעדט, אלץ געווען פשטות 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 פורים, איין מאל א יאר וואס ער האט געטרינקען וויין, האט מען געקענט הערן וואס ער פארציילט אביסל פון זיך, האט זיך ארויסגעכאפט פון אים ווערטער, מען האט זיך געהערט אפאר אפאר יארן פורים, האט ער געזאגט מיום עמדי על דעתי, פון ווען איך געדענק איך זאל האבן שכל, האב איך קיינמאל נישט געהאט א שלעכטע מחשבה קעגן די אמונה, קיינמאל נישט געהאט קיין הרהור, א מענטש איז אריבערגעגאנגען אין די צייטן פון די מלחמה, א מענטש הייבט אן פרעגן וואס גייט דא פאר, און וואס און וואס און וואס, האט ער געזאגט אמאל פורים, מיום עמדי על דעתי פון ווען איך האב געהאט מיין קאפ, פון ווען איך געדענק מיך, כ'ווייס נישט ווען ער האט זיך געדענקט פון די דריי יאר צו פון די פינף יאר, צו פון די צען יאר צו פון די דרייצן יאר, א צדיק געדענקט נאך, די גמרא פארציילט אז אמוראים האבן זיך בארימט, איינער האט זיך בארימט ער געדענקט נאך זיין מוהל, און איינער האט זיך בארימט ער געדענקט נאך די מיילדות, און איינער געדענקט נאך די מענטשן זענען געקומען ווינטשן מזל טוב. מיום עמדי על דעתי האב איך נישט געהאט קיין שלעכטע מחשבה אויף די אמונה, אלץ געוואוסט דער אייבערשטער פירט די וועלט, דער אייבערשטער פירט די וועלט, דאס איז א צדיק, צדיק באמונתו יחיה, א צדיק האט נישט קיין תרעומות אויף די אייבערשטער, ער ווייסט וואס די, דער איז געלעגן אויף דער ערד פארציילט די גמרא, נאך אביסל לאמיר האבן די גמרא אין מסכת נידה, וואס האלט מיר יעצט אין די מסכתא, ער האט אנגעפאנגען מחרף זיין און מגדף זיין, שוין, ווילאנג ער האט זיך אויפגעשטעלט און מען האט גערופן הצלה, איינער זאל אים קענען אהיימטראגן און ארומבינדן זיין פיס, און ער איז אנגעקומען אהיים און ער האט גערעדט קעגן די אמונה, פארוואס האב איך, פארוואס האב איך מיך צובראכן מיין פיס און איך האב פארשפעטיגט די שיף און איך קען נישט גיין איינקויפן סחורה. אריבערגעגאנגען א שטיק צייט האט מען געהערט די ביטערע טראגעדיע אז די שיף מיט אלע מענטשן פון די שיף איז זיך דערטראנקען און אלע זענען געשטארבן. זאגט די הייליגע גמרא האט ער אנגעפאנגען זינגען אודך השם שכוח אייבישטער, שכוח אייבישטער, אודך השם, שכוח אייבישטער. אמאל פלעגט מען זאגן אודך השם איך דאנק דיך אייבישטער. היינטיגע שפראך וויאזוי אונז רעד מיר איז שכוח, אזוי זאגט מען פאר א מענטש, שכוח. שכוח אייבישטער כי אנפת בי, אז דו האסט מיך צובראכן מיין פיס, דו האסט געצערנט אין מיר, שכוח אייבישטער האסט מיר צובראכן מיין פיס, שכוח אייבישטער איך האב נישט געכאפט די שיף. אוי ישוב אפך ותנחמני, יעצט זע איך אז דיין צארן איז אוועקגעגאנגען, ותנחמני, יעצט ווער איך געטרייסט, און די פסוק איז מרומז, די פסוק אין ישעי' הנביא איז מרומז דעם הייליגן רבינ'ס נאמען, ותנחמני, נחמן, ישוב אפך ותנחמני, יעצט זע איך אז איך ווארט אביסל אויס, איז א מענטש דערהאלט זיך און א מענטש ווארט אביסל, זעט ער, wow, די צרה האט דאך געברענגט מיין ישועה, וואס האב איך געהאט קשיות אויף די אייבערשטער? וואס האב איך געהאט תרעומות אויף די אייבערשטער? דער מענטש דארף וויסן וואס דער אייבערשטער טוט מיט אים, נישט דא קיין פערצופאל, ס'איז נישט דא קיין מן הסתם. דער מנהל פלעגט אמאל מאכן קאפיס פון די ניגון וואס אונז פלעגן מיר זינגען, די ניגון פון אמונה. געדענקסט די ניגון? פון דו האסט געמאכט אמאל קאפיס? הא? קען זיין איך האב עס נאך דא? אוי איז א שיינע ניגון. האב איך די ווערטער דא? אוי קום מיין פריינד אין גארטן, לאמיר ארויס אויף די וועלט, און באטראכטן דארטן דאס גרויסקייט פון באשעפער פון די וועלט. קריכט א מוריטשקע צו זיך אין שטעטל, און עס טראגט אויף זיך א שווערן בלעטל. די זומער גייט אוועק, ס'קומען קאלטע טעג, מען דארף זיין ווארעם צוגעדעקט. זע די שיינע. בלעטלעך אין צאל. זומער ווינטער קומען אלע טעג אלע יאר אן אמאל. עס ווערן. פת, א מענטש פון פלייש און ביינער, האט דער גרויסער באשעפער געמאכט, און פארשטיין קען קיינער ווי אזוי ער גייט און ער רעדט און ער טראכט, מיליאנען שרויפלעך צוזאמגעפלאכטן. הייסט ער גיין איז גיין, הייסט ער שטיין איז שטיין. אוי אוי א שטרוי עס פאלט פון וואגן, א בלעטל פון בוים אויף דער ערד, דער ווינט טוט עס פארטראגן און לייגט אוועק דארט ווי עס איז באשערט, און פונקט אין די מינוט וואס ער דארף טויגן, און פונקט אויף וועלכע זייט עס דארף זיך לייגן, און קיין זאך איז נישט סתם א צופאל מן הסתם, נאר יעדע זאך עס האט א טעם אלעס צוזאמען, אוי אני מאמין איך טו גלויבן אז דער באשעפער קוקט פון אויבן און ער אליין טוט עס אנפירן מיט אלעס וואס עס טוט פאסירן און אכטונג גיט אויף יעדן איינעם און ער פארזעט נישט קיינמאל קיינעם. און מען דארף גלייבן שטארק אין דעם, און זיך פארלאזן נאר אויף אים. עס ווייסט דאך יעדער איינער אז מען קען נישט רירן קיין האנט און קיין פיס, די עסן ביי די ציינער, און מען קען נישט. אוי דער באשעפער זאל אליין ערלויבן. אוי הייסט ער גיין. הייסט ער גיין איז. אוי ווי א איד טוט וואוינען. מיט וועמען א שידוך ער טוט. נישט ווייל אים טוט לוינען. און ער מיינט אז דאס איז פאר אים גוט, אלעס שטייט פון אויבן אנגעשריבן, די הוט די שיך וואס ער האט אויסגעקליבן, און אלעס וואס מען טוט קען נאר ווערן גוט, נאר ווען עס קומט אן די מינוט. אוי אוי אני מאמין איך טו גלויבן, דער באשעפער דארט פון אויבן, קענסט שוין ניגון? באשאפן האט געקענט נאר איינער, אזא גרויסע וועלט א שיינער, געווען און איז און וועט זיין איינער, און אים דארף נישט העלפן קיינער, ווייל קיינער קען אים נישט פארשטיין, ווי אזוי ער מאכט עס אליין, דאס דארף מען חזר'ן, די אמונה, אמונה, דער אייבערשטער פירט מיך, דער אייבערשטער ווייסט וואס איז גוט פאר מיר. איז א מענטש נעמט אריין די אמונה, ווייסט ער אז ס'איז גוט פאר אים, און אז מ'ווארט אויס זעט מען שפעטער וואס די סיבה איז געווען, און אסאך מאל וועט מען זען אויף יענע וועלט וואס איז אריבער אויף מיר, וואסערע גלגול בין איך, וואס דארף איך דא פאררעכטן, וואס האב איך נישט געטון אין פריערדיגן גלגול, א מענטש ווייסט גארנישט, איין זאך איך גיב זיך איבער צו די אייבערשטער, איך גיב זיך איבער צו די אייבערשטער. דער רבי דאס איז די עצה וואס דער רבי געבט אונז, שמע השם קולי אקרא, האסט קשיות? שריי צו די אייבערשטער, שמע השם קולי אקרא איז די ראשי תיבה קשיא, אוי סורו ממני כל פועלי און כי שמע השם קול בכי. סורו ממני כל פועלי און כי שמע השם קול בכי אוי כי שמע השם קול בכי כי שמע השם קול בכי אוי כי שמע השם קול בכי כי שמע השם. ברוך הוא. א בחור האט מיר געפרעגט, ראש ישיבה איך האב זייער מורא פאר דיך, ראש ישיבה איך האב זייער מורא פאר דיך, ווייל מען פארציילט אויף עפעס א גרויסע רבי אז ווען ער איז דורכגעגאנגען זייער א שווערע זאך אין זיין קהילה האט ער אביסעלע געכאפט אביסעלע מיט די נערוון איז אביסעלע שוואך געווארן, א מענטש פון אסאך לחץ, וויפיל קען א מענטש נעמען, ראש ישיבה איך ציטער פאר דיך, האסט אזוי סאך אויף דיין קאפ, א ישיבה איז נישט א ישיבה אזוי ווי ס'גייט מיט א מיט א מיט א אזוי א באקס, כ'מיין מיט יעדן איינעם, האסט דא א ישיבה פון זעכציג ישיבות מיט יעדער בחור וויאזוי מ'דארף רעדן און וואס מ'דארף זאגן פאר אים און ווען יא זאגן נישט זאגן. און נאכדעם די חדר, און נאכדעם די מיידל סקול, און נאכדעם די ראש ישיבה געעפנט יעצט נאך א חדר, און נאך א מיידל סקול אין אין שטעטל, און נאכדעם מיט די אינגעלייט, און נאכדעם און נאכדעם מיט דאס און מיט יענץ וכו' וכו', ראש ישיבה איך האב מורא, זאג איך אים דו ווייסט? דו דארפסט זייער מורא האבן פאר מיך, אבער איך האב א מעדעצין, איך האב גוטע ווייטעמינס, איך האב ווייטעמינס וואס שטארקט די נערוון, התבודדות, אן התבודדות דארפסטו נישט מורא האבן פאר מיך, וואלט שוין געווען לאחר המעשה. נאך התבודדות, דא אין וויליאמסבורג האמער דא א מושב זקנים, אסאך מאל טראכט איך צו זיך, ווען נישט די רבי, ווען איך זאל נישט וויסן די עצה פון רעדן צו די אייבערשטער, שמועסן מיט די אייבערשטער, פארציילן אלע מיינע ווייטונגען, אלע מיינע פלאגענישן, אלע מיינע פילינגס, יעדע פלאץ ווי איך בין סענסעטיוו, און יעדע פלאץ וואס איך בין פארווייטאגט, ס'דא זאכן וואס מ'קען נישט פארציילן פאר מענטשן, אונז האמיר געהאט אויבן די מעשה, טאקע אין די מעשה פון די בן מלך ובן שפחה, דער דער פאלשער בן מלך האט נישט געקענט פארציילן פאר זיינע מענטשן אז ער האט געטון עפעס א עוולה דא, איך מיין וועם וועם זאל ער עס פארציילן? ס'פאסט נישט, ס'איז נישט שיין פאר לייט אזעלכע זאכן. און וואס קען מען פארציילן? אה, דאס באדערט מיך פון מיין ווייב, און דאס באדערט מיך פון מיין קינד, און דאס באדערט מיך פון מיין מענטש, און דאס באדערט מיך פון מיין גבאי, און דאס באדערט מיך פון מיין מנהל, און דאס באדערט מיך פון מיין בחור, פון מיין תלמיד, און דאס באדערט מיך פון אים און פון אים. און אסאך מאל טראכט איך, איך ווייס נישט צו דער מושב זקנים וואלט מיך אנגענומען אן התבודדות, אבער אז מ'האט התבודדות, דאס איז פעין קילער, נישט פעין קילער, פעין קילער דארף מען שוין נעמען ווען ס'איז דא פעין, דאס איז ווייטעמינס וואס שטארקט א מענטש'ס מח, פרובירטס עס אויס, טייערע בחורים, טייערע טייערע בחורים, פרובירטס עס. וואס קען איך סך הכל טון? איך קען אויסהערן דיין ווייטאג און איך קען מיטוויינען מיט דיך און. איך מוז ווייטער גיין מיט מיין לעבן, און דו בלייבסט ווייטער מיט דיין ווייטאג, יעדער איינער פון ענק גייט אריבער שווערע ווייטאגן וואס די הארץ קען פלאצן, און נאכדעם אינגעלייט, טייערע אינגעלייט וואס הערן אויס די שיעור, כ'מיין, איך קען אויסהערן דיין ווייטאג און איך קען מתפלל זיין פאר דיר, און וואס וואס קענסטו טון? נעם די עצה פון די רבי, נעם די עצה פון שיחה, ויצא יצחק לשוח בשדה, א מענטש גייט אביסעל א שפאציר, ער גייט אביסעלע שמועסן, נישט טראכטן, ס'איז נישט גוט טראכטן, ווייל טראכטן אליינס קען נאך א מענטש ווערן נאך מער, מען טראכט פון די צרה, זייער שווער, מען מוז עס ארויסזאגן, רבונו של עולם, אה, איך קען נישט מער, רבונו של עולם איך בין טשאוקט, טשאוקט, איך קען נישט מער, העלף מיך, געב מיך פלאץ אין מיין מח, איך זאל נישט פילן טשאוקט מיט די זאך וואס איך גיי אריבער. אסאך מאל אפילו די זאך גייט זיך נישט טשעינדזשן, געב מיר פלעין אביסעלע כח אין מח און הארץ, רבונו של עולם אז איך זאל עס קענען דערנעמען, איך זאל זיין א שטארקע מענטש, א שטארקע, ווי מער א מענטש נעמט אריין די מעדעצין פון אמונה, אמונה איז א מעדעצין, אמונה איז א מעדעצין, ס'היילט א מענטש, ס'היילט אויס א מענטש. קענסט די, ווי איז דער וועג געגאנגען? זיי געבן יעצט ארויס א נייע, די נייע טעיפ, די נייע טאנץ מיט אמונה. די נייע טאנץ מיט אמונה, מוז מען מאכן אפאר ניגונים פון אמונה אין די ניגון, אין די, אין די סידי אליינס, ווייל איין ניגון פון אמונה איז נישט גענוג. ווי איז ער? ווי די שפילער? קום שפילן אביסל דא. טיי ליי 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 טא ליי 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 לאם טא ליי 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 לאם טא ליי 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 לאם נאר ווער ס'קען עס, פרוביר דיך נישט אויסלערנען די ניגון יעצט, נאר ווער ס'קען עס. א איד דארף אייביג וויסן, ס'איז דא מיט וועם צו שמועסן, דער באשעפער הערט מיר אויס. איך בין נישט אליין, איך האב וואו צו גיין, דער באשעפער הערט מיר אויס. תפילה טוט באגלייטן. אין אלע שווערע צייטן, דער באשעפער הערט מיר אויס, אלעס פון אים איך בעט, ניסים יעדער זעט, דער באשעפער הערט מיר אויס. אוי נאר אמונה העלפט דעם איד, ווען מען פילט זיך שוואך און מיד, אמונה איז מעדעצין, איך האב קיין קשיות נישט, איך האב קיין שכל נישט, אמונה זאגט מיר וואס צו טון, א איד דארף אייביג וויסן, ס'איז דא מיט וועם צו שמועסן, דער באשעפער הערט מיר אויס, איך בין נישט אליין, איך האב וואו צו גיין, דער באשעפער הערט מיר אויס. תפילה טוט באגלייטן אין אלע שווערע צייטן, דער באשעפער הערט מיר אויס, אלעס פון אים איך בעט, ניסים יעדער זעט, דער באשעפער הערט מיר אויס. עטס וועטס מיטזינגען דעם פזמון א גאנצע צייט און איך וועל אויסרעכענען אלע צרות. נאר פרנסה גייט מיר שווער, מען קומט נישט קויפן מער, איך ווייס נישט וואס צו טון, די חובות וואקסן טעגליך, ס'איז ממש אומדערטרעגליך, איך פיל איך גיי צוגרונד, א איד דארף אייביג וויסן, ס'איז דא מיט וועם צו שמועסן, דער באשעפער הערט מיר אויס. איך בין נישט אליין, איך האב וואו צו גיין, דער באשעפער הערט מיר אויס. תפילה טוט באגלייטן אין אלע שווערע צייטן, דער באשעפער הערט מיר אויס. אלעס פון אים איך בעט, ניסים יעדער זעט, דער באשעפער הערט מיר אויס. ווען איך דארף א שידוך טון מיט א טאכטער מיט א זון, קיינער וויל נישט מיין קינד, מיין בעיבי אין שפיטאל, דאקטוירים אן א צאל, ווען וועט ער זיין געזונט? א איד דארף אייביג וויסן, ס'איז דא מיט וועם צו שמועסן, דער באשעפער הערט מיר אויס. איך בין נישט אליין, איך האב וואו צו גיין, דער באשעפער הערט מיר אויס. תפילה טוט באגלייטן אין אלע שווערע צייטן, דער באשעפער הערט מיר אויס. אלעס פון אים איך בעט, ניסים יעדער זעט, דער באשעפער הערט מיר אויס. אוי אוי מיין קינד איז ערליך נישט, דיפרעסט און צומישט, נאר מיט חוצפה רעדט ער, מיט חברים נידעריג, תפילין איז אים איבעריג, ער שרייט איך בין א שלעכטער. א איד דארף אייביג וויסן, ס'איז דא מיט וועם צו שמועסן, דער באשעפער הערט מיר אויס. דער באשעפער הערט מיר אויס, תפילה טוט באגלייטן אין אלע שווערע צייטן, דער באשעפער הערט מיר אויס, אלעס פון אים איך בעט, ניסים יעדער זעט, דער באשעפער הערט מיר אויס. אבער וואס טו איך אז איך האב פחדים מיט ענקזייעטי? אוי איך האב ענקזייעטי, פאוביעס און ocd, אייביג האב איך מורא, איך בין אזוי נערוועז, איך בין א מענטל קעיס, איך בין א לוזער לכאורה, א איד דארף אייביג וויסן, ס'איז דא מיט וועם צו שמועסן, דער באשעפער הערט מיר אויס. איך בין נישט אליין, איך האב וואו צו גיין, דער באשעפער הערט מיר אויס. אוי, תפילה טוט באגלייטן אין אלע שווערע צייטן, דער באשעפער הערט מיר אויס. אלעס פון אים איך בעט, ניסים יעדער זעט, דער באשעפער הערט מיר אויס. אוי, אנגעצויגן איז מיין שטוב, און מען האט זיך גארנישט ליב. די גאנצע לופט איז פארסאמט, נאר אייביג קריגערייען, נאר בלאזן און געשרייען, אלעס אזוי אומבאטאמט. א איד דארף אייביג וויסן, ס'איז דא מיט וועם צו שמועסן, דער באשעפער הערט מיר אויס. אה, איך בין נישט אליין, איך האב וואו צו גיין, דער באשעפער הערט מיר אויס אין אלע שווערע צייטן. אויס, אלעס פון אים איך בעט. דאס איז די עצה, די הייליגע רבי'ס עצה, ארייננעמען אמונה, וויאזוי נעמט מען אריין די אמונה? נאך א ווארט צו די אייבערשטער. דאס איז די טעיפס וואס מ'האט ארויסגעגעבן אין ישיבה די טאנץ מיט אמונה, מען הערט עס נאכאמאל און נאכאמאל, ס'גייט אריין, ס'גייט אריין. אנשטאט צו הערן, וואס ווילסטו הערן? פסוקים וואס דער זינגער קען נישט די טייטש פון דעם. יא, ער ווייסט נישט וויאזוי צו זעצן אפילו, ער ווייסט נישט די טייטש פון דעם, ווען ער וואלט געוואוסט די טייטש פון דעם, וואלט ער זיך געשעמט צו מאכן א ניגון פון דעם. כ'מיין, ס'קומט נישט צו מאכן א ניגון פון דעם, ס'שטימט נישט מיט די ביעט, די ניגון. קענסט דא טאנצן מיט אמונה בפרט יונגעלייט וואס האבן קליינע קינדערלעך, און מ'האט א ווייב אינדערהיים וואס דארף אסאך חיזוק אין אמונה, מ'צינדט נאכאמאל אן אמונה, אמונה, ניגונים פון אמונה. ממלא כל עלמין וסובב כל עלמין אין שום מציאות מבלעדיך כלל ובכל תנועה ותנועה שם אלופו של עולם ובכל תנועה ותנועה שם אלופו של עולם ווער עס האט אמונה פילט זיך אזוי גוט ווער עס האט אמונה פילט זיך אזוי גוט, דער באשעפער האט א חשבון אויף אלעס וואס ער טוט, דער באשעפער האט א חשבון אויף אלעס וואס ער טוט. אייבערשטער העלפן מ'וועט ארייננעמען די אמונה, ביזל אביסל מקצר זיין ווייל די בחורים דארפן לויפן צו די חתונה, און מ'וועט מאכן א שיינע חתונה, און זאלסט וויסן בכלל, יעדע בחור וואס לערנט אין ישיבה האט מיליאן אויגן וואס קוקן אויף אים, וואס דאס איז ברסלב? דאס איז ברסלב? לאמיר זען ווי ער גייט, לאמיר זען ווי ער גייט, דאס איז היכל הקודש? דאס איז פון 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 די ראש ישיבה? מען קוקט אויף אים מען וויל זען, סאו ס'איז א מורא'דיגע אחריות, די הייליגע רבי זאגט אין ספר המידות אין אות צדיק, מי שאוהב את הצדיק ווער ס'האט ליב א צדיק דארף זייער אכטונג געבן אז זאל נישט ארויסגיין א שלעכטע נאמען אויף די צדיק, ווייל מען ווייסט נישט ווער די צדיק איז, מען ווייסט נישט וואס די רבי איז, מען הערט לשון הרע אויף די רבי. פלוצלינג קומט א ברסלב'ער, אה, דאס איז ברסלב? דאס איז ברסלב? קומסט צו א שמחה, בפרט ביי חתונה, דאס איז ברסלב? דאס איז ברסלב? זאל מאכן פרייליך, טאנצן פרייליך אזוי ווי עס דארף צו זיין, פרייליך, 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 פרייליך. און איך זאג אלץ, ווען מען גייט צו א שמחה איז מען נישט געקומען שטערן די שמחה, מען קומען צוגעבן די שמחה. אז די משפחה כאפט די חתן, זיי ווילן טאנצן מיט די חתן, זייער גוט, איך בין נישט געקומען דא צו כאפן, נישט קיין כאפצעם, געב א כאפ אריין די חתן און מען גייט אים לאקן, און יעצט פאר די צווייטע טאנץ איז ער אונזער, פארוואס? פארוואס? א עלטער פעטער וויל טאנצן מיט אים, וואס גייט דיך אן? א עלטער פעטער, די רב פון זיין זיידע'ס שול געקומען, וואס גייט דיך אן וויל טאנצן מיט אים? איך בין דא געקומען צוגעבן צו די שמחה, נישט צו שטערן, ניין, אונז זעמיר כאפן די מיטן, אונטער די טשענדעליר, אונז זעמיר די עיקר, האסט געזען? אונז האמיר זיך נישט געלאזט, קען אסאך מאל זען משפחות, האסט אמאל געזען משפחות? די חתן זייט האט א גרויסע משפחה, די כלה זייט האט א גרויסע משפחה, און די חתן אליינס האט דאך אויך טאטע'ס משפחה און מאמע'ס משפחה. סאו מענטשן, שוין, דו שטופ נישט, שטופ נישט אונזער רינג, אונז זעמיר דא די עיקר. מיר קומען דא, מיר קומען דא קוקן ווער איז די עיקר. די עיקר איז די חתן האט חתונה. און די עיקר איז מיר קומען פרייליך מאכן די חתן, און וואס דו קענסט אים פרייליך מאכן איז גוט. ניין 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 ניין, שטופ אריין, אונז האמיר די מיטן. די אונז. און וואס די אונז, און באלד גייט מען אהיים פון די חתונה ווי די אונז, און וואס איז געווען די אונז, און די חתן דארף דאך שוין נישט, די חתן נאך די יחוד שטיבל, ביז די חתונה קאלט ער עס קומען עס קומען יא עס קומען צו די חתונה עס קומען צו די חתונה, דו מוזט אריינקומען, דו מוזט קומען צו די חתונה, איינמאל ער לייגט ארויף די רינגל הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל, געשעט עפעס מיט זיין נשמה, ס'געשעט עפעס, עפעס געשעט, אזוי זאגט די זוהר הקדוש, מ'ווערט א גאנצע א גאנצע גוף. און ער דארף שוין נישט, ער דארף שוין נישט די קליינע חברים קומען ערשט, און די חברים קומען הנה מה טוב, די טאטע יאגט זיך ווייל ס'גייט אים טשארדזשן נאך פופצן מינוט, אויב גייט ער אריבער איינס אזייגער אין די חתונה זאל דארפן זיי נאך טויזענט דאלער, הנה מה טוב, ווייל דער חתן האט שוין חתונה געהאט, לאז אפ די אלע ניגונים וואס זיי זינגען אין ישיבה, מ'וועט אוועקשטעלן א בחור אינמיטן, און מ'וועט מאכן ווי א חתן, מ'וועט מאכן אזא אזא וויאזוי הייסט עס א מכה וועי, וויאזוי הייסט עס א מכה וועדינג, וויאזוי הייסט עס? א מכה? א מכה חתונה, נו, א לאך אין קאפ, נו, ווי הייסט עס? מאק וועדינג? מאק? שוין, מאכן א מכה וועדינג, ביי די, ביי די, ביי די מיידלעך איז עס דא, יא, מען מאכט איינער פון די טעג אין קעמפ מאכט א חתונה, חתן מיט א כלה מיט טאנץ, דאס מאכן דא אין ישיבה, און אונז זעמיר די עיקר, און ער איז די עיקר, און אונז האמיר געכאפט די חתן, איך האב אפגעכאפט די חתן, און איך וועל טאנצן מיט די חתן, קומט צו א חתונה קומט מען פרייליך מאכן די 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 חתונה. און ווער רעדט נאך צו גיין שטערן די מוזיק? די טאטע באצאלט די חתונה, די טאטע זאגט פאר די שפילער איך וויל זאלסט זינגען נאר. נאר כ'ווייס, נאר דיסקא, נאר נאר רעפ, קומען בחורים, ניין מ'טאר נישט, מ'דארף זינגען חסידישע ניגונים, וואס הייסט? וואס הייסט? כ'פארשטיי נישט. ביי דיין חתונה וועסטו מאכן אזוי. דער טאטע האט דא באצאלט, ער וויל, ער וויל, ער וויל זינגען באכע באכע באכע. וואס, וואס קומסטו שטערן? ער פלאגט אויס די מוזיק. וואס קומסטו שטערן יענעמ'ס חתונה? וואס קומסטו שטערן יענעמ'ס חתונה? שוין אמאל געזען אזא זאך כסיל? קומט צו א חתונה, טאטע האט באצאלט, טאטע מיט מחותן ביידע האבן באצאלט דעם מוזישן, מ'האט אים געבעטן ער זאל שפילן ניגונים וואס איז. כ'ווייס נישט, ניגונים פון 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 יענע וועלט, כ'ווייס נישט, ניגונים פון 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 די נישט גוטע. און די בחורים קומען, ניין, ס'האט, מ'גייט דא ווייזן, וואס הייסט מ'גייט דא ווייזן? ביסט אריינגעגאנגען צו יענעם אינדערהיים, ניין? מוזט נישט מיטטאנצן, קענסט שטיין אין די זייט. דארפסט נישט שטערן יענעמ'ס שמחה. פארקערט אויך. פארקערט אויך. ער האט געמאכט א חתונה ניגון פאר די חתונה, זייער גוט, קענסט אנצינדן אין ישיבה, דער טאטע וויל עס נישט הערן דא. נישט די טאטע, נישט די מחותן, די גאנצע משפחה וויל עס נישט הערן. ניין מען מוז אנצינדן, ער האט גענומען א מעקסיקאנער ניגון א בחור, ער האט ארויף געלייגט יואלי יואלי, רבקי רבקי, חתונה חתונה, עטרת גאלדע עטרת גאלדע, עטרת רבקה אה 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 אה, אין ישיבה וועסטו נעמען דעם חתן, מאכן א פארשפיל מיט אים, וועסטו אים אנצינדן דיינע מעקסיקאנער ניגונים, יעצט ביי די חתונה לאז דער טאטע, לאז דער טאטע האבן, וואס דארפסטו צושטערן יענעמ'ס שמחה, ס'איז זייער נישט קיין שיינע זאך. קומסט צו א חתונה צוגעבן צו די שמחה. און דא אין ישיבה האב איך געמאכט, איך האב געבעטן דעם חתן טאנץ נישט מיט קיינעם פון ישיבה. הייבט אן טאנצן מיט איינעם, ווערט ער באליידיגט ווייל איך בין אויך דיין עכטע חבר, דיין בעסטע חבר, און מיר דארף אויך טאנצן. סאו דער חתן האט א נייע דאגה, ער דארף געדענקען צו טאנצן מיט יעדן בחור, קיינעם נישט באליידיגן. פארוואס? דא מען דארף מען טאנצן פאר די חתן, אים פרייליך מאכן, סאו דארף מען שוין ענדיגן די שיעור, און מען דארף גיין צו די חתונה, קומטס אנגעטון אזוי ווי עס דארף צו זיין. און שיין טאנצן, לעבעדיג טאנצן אזוי ווי, ובפרט דו דוד דו ביסט דאך אין משפחה, יא? דוד איז א קאזין סאו מיט אים פארהאלטן, דאס די בחורים? דאס די ישיבה? וועט ער זען אז עס מאכן גוט פאר דוד אויך, ער זאל זיך פילן גוט אין די משפחה, זאגן wow ס'איז א פיינע ישיבה, ס'איז לעבעדיגע בחורים, נאך אזא לעבעדיגע חתונה נישט געווען, אזוי ווי עס דארף צו זיין, טאנצן, תקנת הישיבה איז מען גייט צו א חתונה, מען קען נישט טאנצן. אף ביעט, מען מוז טאנצן אויף די ביעט, מען קען נישט טאנצן פארקערט פון די ביעט, איך וויל איך בין נישט מקנא, איך האב געזען בחורים וועלן טאנצן נישט געהעריג אויף די ביעט, געהעריג טאנצן די ביעט דריי מיט איינס מיט דריי מיט איינס, אזוי ווי עס דארף צו זיין, נישט פארקערט. די אייבערשטער העלפט נאך אביסל טוט אלע חתונה האבן, נאך אביסל טוט אלע חתונה האבן, דער חתן האט זייער פלייסיג געלערנט דא אין ישיבה, אכט יאר געלערנט דא אין ישיבה, אוי האט ער געלערנט. אכט יאר געלערנט אין ישיבה. ס'איז א ענין אחר, א בחור פון ישיבה מיט נאך דרשות, נאך דרשות, און נאך פסוקים, און נאך פסוקים, און נאך פסוקים, און נאך פסוקים, דער ראש ישיבה האט אים נאכאמאל געזאגט, און נאכאמאל געזאגט, און נאך קאמפלימענטן, און נאך דרשות, און נאך דרשות, און נאך סיומים, און ברוך השם ער גייט צו די חתונה, מיט א מח, ער ווייסט וואס צו טון אין לעבן. אלע וועט עטס חתונה האבן, כ'בין נישט באזארגט פאר ענק קיינעם נישט. הערסט? אלע וועט עטס חתונה האבן. זאג אמן, לאז נישט די ברכה בלייבן אין די לופט. אסאך מאל געבט א ברכה פאר איינעם און שוין, וואקט ארויס, נו וואס, שוין געענדיגט, ס'גייט נישט צו דיר. זאג אמן. אלע וועט עטס חתונה האבן. אלע בחורים, אלע בחורים וועט עטס חתונה האבן. וועט זען. וועט זיין אין ישיבה, וועטס לערנען אביסעלע משניות יעדן טאג, און אביסעלע חומש, און אביסעלע תהילים, דאווענען שחרית מנחה מעריב, זיך פירן מיט די אייבערשטער, לייגן תפילין. אנטוהן ציצית, ווילסט נישט גיין קיין ציצית אויף די העמד, פילסט אז ס'איז צו חניאקיש, גיי אונטער די העמד, אבער טוה אן ציצית, מ'טאר נישט אויסטוהן ציצית, מ'טאר נישט אויסטוהן ציצית, ציצית גייט מען א גאנצע טאג, בייטאג און ביינאכט, אפילו ביינאכט איז על פי הלכה איז מען פטור פון ציצית אבער די ארי הקדוש זאגט אז מ'זאל שלאפן מיט ציצית, פארוואס? ווייל ס'היט די מענטש, אבער איך בין ניין. מ'קען זיך טשאוקן, מיין מאמע האט מיך געזאגט אלס קינד אז מ'קען זיך טשאוקן מיט ציצית, זאג איך זאג פאר דיין, איך זאג נישט פאר דיין מאמע אבער איך זאג דיך, מ'קען זיך טשאוקן מיט די טעלעפאן, מיט די העדפאונס, מיט דעם קען מען זיך טשאוקן, מיט די ציצית טשאוקט מען זיך נישט, ציצית וואטשט א מענטש, ציצית וואטשט א מענטש, נו קענסטו קויפן אביסל א גרעסערע סייז, ס'זאל נישט זיין טייט אויף דיך, יא אבער איך האב מיך צוגעוואוינט צו שלאפן אזוי אן גארנישט, נו, זאלסטו זיך צוגעוויינען צו שלאפן מיט מיט קליידער. מעריב.